זאגט דער בת עין, איזה חכם הרואה את הנולד, חכמת חיים פון א בחור, פון א נייער געבוירענער, נישטא קיין עבר בכלל, נישטא קיין עבר, הרואה את הנולד, ער מסביר פארוואס אויך, אין פרשת ראה זאגט ער, ער מסביר ווייל ווען א מענטש גיבט זיך א נעם א תשובה, איז גייט עס ארויף עד כסא הכבוד, ער ווערט טאקע א נייער מענטש, א באק פון איך ווייס נישט וויפיל יארן, אבער איך בין א נייער מענטש, א נולד, בין געבארן געווארן, וואס זאגסטו? געבארן געווארן פון איבערנייס. לנפש לא יטמא בעמיו, זאגט די בת עין, עמיו גימטריא עניו, עמיו איז גמ' ע מ י ו גימטריא עניו, יא? זיי נישט מטמא דיין נפש מיטן עניוות, ווייל כי משער הקרוב אליו, זאלסט וויסן אז דער רבונו של עולם איז נאנט צו דיר אין די ערגסטע מצב. נעם נישט די עניוות מטמא זיין דעם, ער ארבעט דארט מיט אשכ ג, אבער אבער זיי נישט מטמא דיין נפש מיטן עניוות. יא רבותי, ווער רעדט תשפ א, וויי וויי ווי דאס שרייט תשפ א. דער בחור פארשטייט נישט א יעדע קלייניקייט וואס ער ארבעט, ווי דער רבוש"ע האט אים ליב אויף דעם. ויהאבק עקשן, מען בעט נישט קיין נצחונות, מען בעט נישט מעכעלע האט מען גערופן, כי סוריסו, ויהאבק איש עמו, דו ווייסט ווער ס'איז ויהאבק? דו ווייסט ווער ס'איז ויהאבק? די גמרא זאגט חילול צדיק א', נישט די גמרא? מלמד שאלי אבק מרגלותם עד כסא הכבוד, יעדע מאבק, יעדע שלאגעניש מיטן יצר הרע גייט ארויף צום כסא הכבוד, די כסא הכבוד פילט פון דעם, זאגט די גמרא, אלי אבק מרגלותם עד כסא הכבוד. צו בעליה צו ביי ירידה, אלי אבק מרגלותם עד כסא הכבוד.